Hello students, we are doing enthalpies of different reaction. Sorry, we had completed enthalpy change for a reaction, standard enthalpy change and enthalpy change during phase transformation. Now very important C part, that is standard formation, enthalpy of formation. Standard enthalpy of formation. What is the standard enthalpy of formation? When 1 mole compound is formed, 1 mole, ध्यान से सुनना student, 1 mole compound is formed, ठीक है, बनना चाहिए compound 1 mole in standard state. किसमें बनना चाहिए? स्टैंडर्ड स्टेट में बनना चाहिए. 1 मोल कंपाउंड बनना चाहिए, वो भी उसके स्टैंडर्ड स्टेट में बनना चाहिए. पहली बात. सेकेंड थिंग, कंपाउंड फॉर्म्ड फ्रॉम इट्स कंस्टिट्यूएंट एलिमेंट. कंपाउंड फॉर्म्ड फ्रॉम इट्स कंस्टिट्यूएंट एलिमेंट. कंस्टिट्यूएंट element. What do you mean by constituent element? Suppose we want to prepare water, then it should be prepared from hydrogen and oxygen. Suppose we are preparing methanol, it should be prepared from carbon, should be prepared from hydrogen and oxygen. So 1 mole compound should be formed in standard state and compound should be formed from its constituent elements. Okay, compound form from its constituent element in standard state. ये भी सब standard state में होने चाहिए. In standard state. Then the enthalpy change. Then delta H of reaction is known as standard enthalpy of formation of that compound, known as standard enthalpy of formation of that compound. Standard enthalpy of formation of that compound. बात समझ आ गई? और एग्जाम्पल से अच्छे से समझ आएगा. 1 मोल कंपाउंड प्रोडक्ट में बनना चाहिए, वो स्टैंडर्ड स्टेट में बनना चाहिए. किससे बनाना है? कंस्टिट्यूएंट एलिमेंट से बनाना है. कंस्टिट्यूएंट एलिमेंट्स जो आप ले रहे हैं, दैट शुड बी इन स्टैंडर्ड स्टेट. देन द एंथैल्पी चेंज फॉर अ रिएक्शन इज नोन एज स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ दैट कंपाउंड एंड इट इज डिनोटेड एज डेल्टा एफ एच. दिस इज कॉल्ड स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ दैट कंपाउंड. क्लियर? नाउ विल सी सम example so that you come to know what is the standard enthalpy of formation. See the example. Suppose it is written reaction H2 gas half O2 gas gives H2O liquid. The delta H of this reaction is minus 285.8 kilojoule per mole. Minus 285.8 kilojoule per mole. This enthalpy change is called enthalpy of formation of water. Why it is called enthalpy of formation of water? Because 1 mole water formed in a standard state, with liquid state is standard state of water. It is formed from constituent element oxygen and hydrogen. Oxygen and hydrogen are also in a standard state, gas or gas. Then enthalpy change is called enthalpy of formation of water, क्योंकि पानी बन रहा है इसलिए enthalpy of formation of water. समझ आया? Second example देखो. Suppose we have carbon and graphite heated with oxygen, which is in gaseous state. CO2 is formed.
या हाइड्रोजन ले लो, 2H2 gaseous, CH4 form which is gas. Enthalpy change for this reaction is called enthalpy of formation of methane, and that is, no need to remember the values, just I am giving you the example, 74.81 kilojoule per mole. This is called enthalpy of formation of methane. Why it is enthalpy of formation? Check कर लो, 1 mole methane form स्टैंडर्ड स्टेट में बना है, इसके कंस्टिट्यूएंट एलिमेंट से बना है, कंस्टिट्यूएंट एलिमेंट भी स्टैंडर्ड स्टेट में है, कार्बन में ग्रेफाइट, अगर यहाँ डायमंड लिखा होता तो गलत होता, ग्रेफाइट इज अ स्टैंडर्ड स्टेट, हाइड्रोजन इन गैसियस स्टेट इज अ स्टैंडर्ड स्टेट, दैट्स व्हाई दिस एंथैल्पी चेंज इज नोन एज स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ मीथेन. क्लियर? सपोज वी आर प्रिपेयरिंग methanol. Third example, CH3OH. Methanol is formed in liquid state from its constituent element. कार्बन लेना पड़ेगा, ग्रेफाइट, हाइड्रोजन लेना पड़ेगा, गैस, ऑक्सीजन लेना पड़ेगा, गैस. 1 मोल बनना चाहिए, बैलेंस करने के लिए यहाँ पे 2 नहीं आ जाना चाहिए. Then the enthalpy of formation of methanol, enthalpy change for this reaction is called the standard enthalpy of formation of methanol, and that is 277.7 kilojoule per mole. 277.7 kilojoule per mole. Because 1 mole compound is formed, that's why unit is written per mole. Okay. So what is standard enthalpy of formation of a compound? 1 mole compound must be formed. Compound in a standard state, formed from constituent elements. These elements are also in standard state. Then the enthalpy change of a reaction is known as standard enthalpy of formation of that compound. Clear? अब देखिए कुछ examples जो इसको आपको दूसरों से differentiate करने में काम आएंगे. First is, suppose I am writing one equation, CaSO solid, CO2 gas gives CaCO3, that is solid. Delta H for this reaction is given as minus 178.3 kilojoule per mole. आपसे पूछा क्या ये एंथैल्पी चेंज एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट है? Is this enthalpy change is enthalpy of formation of calcium carbonate? Your answer will be no. This is not enthalpy of formation of calcium carbonate. નથી. કેમ નથી? 1 मोल कंपाउंड तो बना है, स्टैंडर्ड स्टेट में बना है, लेकिन कंस्टिट्यूएंट एलिमेंट्स में से नहीं बना है, कंपाउंड्स में से बना है. क्या ये दोनों कंपाउंड्स हैं, इसलिए नहीं है. अगर ऐसा लिखा होता तो सही होता. CaCO3 सॉलिड, बनता ये कैल्शियम से विच इज सॉलिड, बनता ये कार्बन से विच इज ग्रेफाइट, बनता ये ऑक्सीजन से विच इज गैस. तो आप जो एंथैल्पी चेंज लिखते उसको हम क्या बोलते? Standard enthalpy of formation of CaCO3. This is not, because it is formed from compounds, not from constituent elements. Okay, students? See next example. H2 gas, Br2 liquid gives 2HBr. Enthalpy change for the reaction is given as minus 72.8 kilojoule per mole. Is this standard enthalpy of formation of HBr? Is this a standard enthalpy of formation of HBr? No, again not. Why not? Because 2 mole compound is formed. That's why it is not standard enthalpy of formation of compound. Clear? See one more example. अब अगर अपन इसको 2 से डिवाइड कर देते हैं, we write like this, half H2 gas, half Br2 liquid, then this becomes HBr, 1 mole. Then the enthalpy change is called standard enthalpy of formation of HBr, and that will be half of this, 36.4 kilojoule per mole. Now this is called a standard enthalpy of formation of HBr, because now 1 mole compound is
formed. So always whenever one mole compound is formed from its constituent elements in standard state, from constituent element which are in standard state, the enthalpy change is known as enthalpy of formation of that compound. Clear? How to find enthalpy change for other reactions? Product minus reactants. Numerical we will do for solving how to get enthalpy change for a reaction. This is special case of enthalpy change. जैसे क्लास में होती है ना, बहुत सारी गर्ल्स होती हैं, अपन उनको कॉमन नेम दे देते हैं गर्ल्स. अब उसमें पर्टिकुलर लड़की होगी तो उसका नाम होगा, तो इस पर्टिकुलर रिएक्शन का नाम है, पर्टिकुलर रिएक्शन की एंथैल्पी चेंज का नाम है एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ अ कंपाउंड. दैट्स इट. सो एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन इज अ पार्ट ऑफ enthalpy of reaction. Enthalpy of reaction is common. Okay, one of the example of enthalpy of reaction is enthalpy of formation. तो कब आप उसको enthalpy of formation बोलोगे? When one mole compound is formed from its constituent element, all are in standard state, the enthalpy change is called enthalpy of formation of that compound. Clear, students? Next we will do thermochemical equation. Till then